Yağmur saçağı altında gizli kapaklar. Set üstü ve teras altı mikro nişlerin sırları. Arkadaşlar, bugün size set üstü ve teras altı küçük oyukların yağmur saçağı altında nasıl saklandığını, neden bu kadar kritik görüldüğünü ve sahada bunları nasıl okuyup doğru yerde kapak arayabileceğinizi herkesin anlayacağı net bir dille anlatacağım. Bu konuyu yıllar içinde arkeolojik kazılarda, yapı onarımlarında ve arazi taramalarında karşılaştım. Burada malzeme kültürü, kullanılan taş, tuğla, harç gibi, figürler ve semboller, ikonlar, işaret dili, dönemsel inşa teknikleri ve pratik saha ipuçlarıyla detaya ineceğim. Bu video sadece söylenceyle değil, somut örneklerle ilerleyecek. Çünkü küçük oyuk dediğimiz ayrıntı, suyun hareketi, taşın zamana bağlı değişimi, usta işçiliğinin alışkanlıkları ve dönemsel güvenlik yöntemleriyle doğrudan bağlı. Sebebi şu, bu küçük oyukların çoğu zaman suyu yönlendiren saçak çizgisiyle taş birleşimindeki doğal kör noktaları kullanması. Doğru okuma yaptığınızda, üstteki oyukla aynı yatay hizaya gelen hat üzerinde bir kapak, küçük bir mahzen ağzı ya da erişim deliği bulma ihtimaliniz artar. Şimdi, adım adım gidelim. Küçük oyuk nedir ve neden saçak altındadır? Arkadaşlar, küçük oyuk, yapının dış ana duvarında veya teras destek duvarında içe doğru çok sığ bir oyuntudur. Çoğu zaman avuç içi kadar, bazen sadece bir taş yüzeyinde 2 parmak derinliğinde olur. İlk çağdan, geç Osmanlı ve modern döneme kadar farklı amaçlarla kullanılmıştır. Yağmur saçağı ise teras ya da üst setin dışa taşan dudak kısmıdır. Bu dudak, suyu duvar yüzeyinden uzak tutar. Küçük oyukların saçak altını sevmesi tesadüf değildir. Çünkü saçak hattı suyun damla çizgisini sabitler. Suyun iziyle birlikte duvarda doğal renk ve kirlenme sınırı oluşur. Usta, saklamak istediği şeyin izini suyun doğal perdesiyle kapatır. Böylece hem aşınma azaltılır hem de göz yanıltılır. İşte bu yüzden kapak ararken saçağın çizgisine bakarız. Çünkü orası malzemenin yaşadığı, izlerin en ustaca gizlendiği şerittir. Dönemsel bağlam ilk çağdan Orta Çağ'a, Antik Anadolu'da, Hellenistik ve Roma dönemlerinde teras duvarlarıyla inşa edilen kutsal alanlarda küçük oyuk benzeri oyuntulara adak ve sunu yerlerinde rastlarız. Buradaki amaç küçük dini eşyaları asmak ya da küçük kandilleri yerleştirmektir. Ancak aynı ustalık geç Roma ve erken Bizans'ta güvenlik amaçlı saklama düzeneklerine dönüşür. Özellikle kırsal villalarda, teras eteklerinde, suyun aktığı küçük kanalların altında taş yüzeyde sığ oyuntular, bazen oyuk seviyesinin hemen altında gizlenmiş durdurucu taşlarla birlikte görülür. Orta Çağ'da, Anadolu beylikleri yapılarında, Selçuklu teras sistemlerinde bu oyuklar iri taş blokların ders, taşlar arası çizgi hizasına oturtulur. Yağmur saçağı çizgisi oyuğu görsel olarak kırar. Sebebi, oyuğu gören göz onu gölge oyununa verir. Düzenli gölge çizgisi içinde kaybolur. Osmanlı kırsal mimarisinde özellikle tahıl ambarı ve mahzen girişlerinde saçak altındaki küçük oyuklar, küçük işaret taşıyıcısı gibi kullanılır. Usta, dışarıdan çivi, halka veya küçük ahşap kama yerleştireceği oyuğu tam saçak altına açar. Buradan mahzen kapağının kilit düzenine ilişkin ipucu saklanır. Bazı bölgelerde oyuk ile kapak aynı eksene konmaz. Oyuk saçağın en güçlü damlatma noktasının 10 ile 30 santim sağa ya da sola kayığıdır. Sebebi, doğrudan kapak üzerine su düşmesini istemezler. Bu, yan kaydırma sistemini okumayı bilmeyenleri şaşırtır. Usta suyu kapaktan uzaklaştırmak isterken, oyuğu da gölgede tutmayı başarır. Malzeme kültürü, taş, tuğla, harç taş türü, küçük oyuğun ömrünü ve görünürlüğünü belirler.
Kireç taşı yumuşak olduğu için oyuk zamanla genişler. Su iziyle beraber doğal görünür. Andezit ve bazalt gibi sert taşlarda oyuk keskin kalır. Gölgesi belirgindir. Tuğla örülü teraslarda oyuk daha çok harç fazlasının alındığı küçük bir cep gibi görünür. Yağmur saçağı altında harç kabarması, kireç akıntısı ve biyolojik kir tabakası, yosunumsu koyu renk, oyuğun çevresinde halka gibi bir işaret bırakır. Bu halka, kapağın çizgisini doğrudan ele vermez ama oyuk ile kapak arasındaki mesafe oranını tahmin etmeyi sağlar. Saha ölçüsü pratikte şöyledir. Oyuk ile saçak dudak kenarı arasındaki düşey mesafeyi alın. Genelde kapağın üst çizgisi bunun 1,5 ile 2 katı aşağıda çıkar. Sebebi, su damlası alt yüzeyde oluşturduğu kir bandını oyuğun hemen altına taşır. Ustalar kapak taşını bu bandın dışında tutar ki kapak harcı yumuşamasın. Teknoloji ve yöntem görsel okuma ve veri toplama. Modern sahada ısıyı gösteren kamera, nem ölçer, eğim ölçer ve fotoğraflardan ölçü çıkarma. 3 boyutlu modelleme ile bu küçük oyukların amacını test edebilirsiniz. Isı kamerasında sabah erken saatlerde saçağın altı ile düz duvar arasında ısı farkı oluşur. Oyuğun içi gölgede kaldığı için daha serin görünür. Eğer oyuk kapakla ilişkili ise, kapak çevresindeki ufak hava kaçakları ince bir ısı çizgisi verir. Nem ölçerde saçağın damla hattı ile kapak harcı arasında fark görülür. Kapakta suyu iten davranış, yani su tutmama daha belirgin olabilir. Fotoğraflardan oluşturduğunuz 3 boyutlu modelle, taşlar arası çizgilerin çok küçük kaymalarını incelerseniz, oyuğun hizasından geçen yatay bir gerilim hattı yakalarsınız. Bu hat çoğu zaman kapak oturma çizgisiyle örtüşür. Define kültüründe kuş, balık, terazi, çengel, haç gibi işaretler rastgele duvara kazınmış değildir. Saçak altındaki küçük oyuk, eğer bir sembolle beraber ise, sembolün baktığı yön, ağırlık dağılımı ya da sap kısmı kapak yönüne ipucu verir. Neden bu kadar ince? Çünkü sembolün gölgesi, saçağın gölgesiyle birleştiğinde, günün belli saatlerinde sadece usta bir gözün okuyabileceği bir yön oku oluşur. Bu da gün dönümü ve ekinoks dönemlerinde, yani gündüz ve gecenin eşit olduğu günlerde 21 Mart ve 23 Eylül civarı daha netleşir. Sebebi ise ışığın açısı. Gölgelerin birleştiği hat, gerçek kapak çizgisine paralel düşer. Anadolu'da bazı teras altlarında nazarlık diye küçük kurşun dökümler, bronz halka parçaları ya da çanak çömlek kırığı yerleştirildiği anlatılır. Bu anlatılar çoğu kez tılsım diye geçer. Ama sahada gördüğüm somut pratik şudur. Usta saçağın altına rüzgarda tınlayan bir halka gizler. Çıkardığı ses suyun damla ritmiyle karışır. Bu ses çizgisi bekçiye haber verir. Tılsım denilen şey aslında erken uyarıdır. Küçük oyuk bu halkayı ya da küçük bir ahşap tıpayı barındırır. Bu yüzden oyuğun iç yüzeyinde metal pas izi, sarımtırak halka ya da siyah kurum tabakası görürseniz, yakın çevrede kapak olasılığı yükselir. Hellenistik teraslarda oyuk daha çok dini amaçlı. Roma villalarında, yani evlerinde, oyuk işlevselliğe, Bizans kırsalında oyuk saklamaya, Selçuklu ve Osmanlı'da oyuk güvenlik ve bakım erişimine, Cumhuriyet döneminde ise oyuk tesisat kapağına dönüşür. Hepsinin ortak noktası suyu ve gölgeyi kullanmasıdır. Farkı ise mesafe oranları ve malzeme tercihidir. Roma'da oyuk ile kapak arası kısa, Osmanlı kırsalda daha uzun. Sebep, malzeme ve iklim. Kireç taşında su emilişi yüksektir. Bu yüzden kapak su izinden uzak tutulur. Sert taşta bu mesafe kısalır. Saha pratiği, oyuğu gördüğünde ilk yapılacaklar. Arkadaşlar, bir küçük oyuk gördünüz diyelim. Hemen ölçü alın. Oyuğun genişliği, derinliği, üst dudak yüksekliği. Saçağın dudak genişliğini, damla hattını, gölge çizgisini takip edin. Oyuğun altından aşağı düz bir hat düşünün. Bu hat üzerinde 50 ila
120 santim arasında malzeme farkı ya da küçük ses değişimi arayın. Parmağınızla yüzeyi hafif tıklayın. Kapak taşının sesi, katı tek parça taşa göre daha tok ve boğuk gelir. Ders harcında kireç sızıntısı, kapak çevresinde ince saç teli gibi çatlaklar, kenarlarda çok ince toz kaçakları kontrol edin. Göz hizasında saçağın gölge sınırı ile kapak çevresindeki renklenme farkını sabah ve ikindi ışığında ayrı ayrı test edin. Çünkü gölge açı farkları izleri görünür kılar. Yağmur saçağı altında kapak arama. Adım adım plan. Birinci adım görsel harita. Saçağın sürekli damlattığı noktaları işaretleyin. İkinci adım nem haritası. Nem ölçerle şerit şerit tarayın. Üçüncü adım ses testi. Tıklama ile dinleyin. Dördüncü adım küçük ölçümler. Ders kalınlıkları, taş boy ölçüsü, tekrar eden ritimler. Eğer ritim bir yerde bozuluyorsa kapak olabilir. Beşinci adım sembol okuması. Balık, terazi, çengel, yön oku varsa oyuk ile sembol arasındaki açıyı not alın. Arşiv belgelerinde kırsal yapı, bakım defterleri, usta notları ve mimari ölçü çizimleri, röleveler, küçük oyukları genelde oyuk, lamba yuvası, askı gözü diye geçer. Roma dönemi yapı yazılarında Vitruvius, yani antik bir mimar, su yönetimi ve saçak konusunda ayrıntı verir. Oyuğu doğrudan geçmese de su damlasının mimari detayı nasıl belirlediğini anlatır. Osmanlı yapı defterlerinde, teras altı bakım açıklamalarında damla gözü altı kapak gibi ifadeler yer alır. Bu ifadeler bize oyuğun sadece sembolik değil, aynı zamanda işlevsel bir unsur olduğunu gösterir. Gizli teknik noktalar. Ustalar oyuğu bazen çiftler. Biri gerçek oyuk, diğeri yanıltıcı oyuk. Yanıltıcı olanın iç yüzeyi pürüzsüz ve keskindir. Gerçek oyuğun içi minik tırnak izleri taşır. Çünkü defalarca kullanılmıştır. Bazı taşlarda oyuğun alt dudak çizgisinde çok ince aşınma görülür. Bu, oyuğun içine yerleştirilen minik ahşap kama yüzünden olur. Kapağın hemen üzerinde taş yüzeyde çok ince bir perde vardır. Su burada çizgi gibi durur. Bu perdeyi sabah güneşinde eğik ışıkla görmek kolaylaşır. Ayrıca oyuk ile kapak arasında çoğu zaman 5 ila 7 taş birimi bulunur. Bu birimleri sayarak tahmin yapmak isabetli olur. Tehlikeler ve yanılgılar. Her oyuk kapakla ilişkili değildir. Lamba yuvası, merdiven dayama çentiği, çatı bakım askısı, sonradan açılmış kablo geçişleri yanıltır. Bu yüzden su izi, yüzey rengi, harç türü, taş birimi birlikte okunmalıdır. Bir diğer yanılgı, oyuğun tam altına kapak beklemek. Oysa ustalar çoğu kez kapak yerini su izinden yana kaydırır. Bu yana kaydırmayı, yani yan offset'i ihmal edenler boşuna taşları sayar. Sebep, doğrudan damla hattı kapağı zayıflatır. Bölgesel örnekler. Karadeniz kırsalında yağış bol olduğu için saçağın dudakları geniştir. Oyuklar daha derin ve kapaklar daha uzağa taşınır. İç Anadolu'da rüzgar daha belirgindir. Oyuk rüzgar kırığı yönünde yer alır, kapak rüzgarın getirdiği su sisinden korunur. Ege'de taş daha homojen, oyuklar küçük ve düzenlidir. Kapakla mesafe sabittir. Doğu Anadolu'da don çözülme döngüsü serttir. Oyuk tuzak gibi görünür ama aslında bakım yuvasıdır. Kapak ilişkisi zayıftır. Tarihsel senaryolar ve örnek olaylar. Geç Roma dönemi bir kırsal villasında teras duvarında 2 küçük oyuk gözledik. Saçak dudak altındaki oyuklardan biri düz eksende, diğeri 25 santim sağa kayıktı. Isı kamerası çekiminde sağ kayık oyuğun altında boğuk bir çizgi belirdi. Nem şeridi kapak çevresinde daha dardı. Sembol yoktu ancak taş birimi sayımında ritim sağda bozuldu. Kazıda, o hizada harç farkı ve ince taş kapak ortaya çıktı. Bu örnek bize sembol olmadan da malzeme ritmi ve su iziyle sonuca gidilebildiğini gösterdi. İşaret sistemi ve zaman. Bazı ustalar saatin gölgesiyle işaret verir. Saçağın gölgesi
Öğle vakti oyuğu tam sarmalar. İkindi vakti gölge kapağın üst çizgisini yalayıp geçer. Bu geçiş çizgisini 2 gün üst üste fotoğraflayın. Gölgenin yürüyüşü size kapak çizgisinin doğruluğunu teyit eder. Neden işe yarar? Çünkü gölge, taşın yüzeyindeki çok küçük iniş çıkışları ortaya çıkarır. Mikro kabarık ve mikro çökük alanları ifşa eder. Sebebi, ışığın mimari detayı ortaya çıkarma gücüdür. Teras altı gevşek taşlar, saklı oyuklar ve yılan barınakları risk taşır. Tıklama yaparken doğrudan altına girmeyin, uzun saplı çubuk kullanın. Isı ve nem ölçümlerini kuru havada yapın. Yağmur sonrası en az 1 gün bekleyin ki sahte sinyaller azalsın. Belgeleme için her ölçüyü not alın. Sonra masa başında oran analizi yapın. Oranlar tutarlı ise ikinci saha ziyaretiyle doğrulayın. Yüksek çözünürlüklü fotoğraflarla terasın, yani yamaca açılmış düz platformun yüzeyini milimetre seviyesinde modelleyip, gölge canlandırmalarıyla günün saatlerine göre oyuk ve kapak ilişkisini test edebilirsiniz. Basit bir sınıflandırma yöntemiyle yüzeydeki kir tabakası, biyolojik tabaka, tuz kusması ve harç farkını ayırıp kapak olasılık haritası üretebilirsiniz. Bu bilimsel yaklaşım asılsız söylenceleri süzer, sahada zaman kazandırır. Pratik ölçüm oranı olarak sahada kullandığım 3 pratik oran var. 1. Oyuk saçak düşeği ile kapak üst çizgisi arası genellikle 1,5 ile 2 kat. 2. Oyuğun genişliği ile kapağın genişliği arasındaki oran yaklaşık 3'e 2. 3. Oyuk kapak yatay yana kayması, offset. Çoğu zaman oyuğun derinliği kadardır, sağa ya da sola. Bu oranlar coğrafyaya ve malzemeye göre esner ama başlangıç için isabet sağlar. İleri saha testi. Ses haritası, telefon mikrofonuyla sabit aralıklarla tıklama kaydı alın. Basit bir yazılımla frekans dağılımına bakın. Kapak taşının verdiği ses daha düşük frekansta küçük bir tepe yapar. Harita üzerinde bu tepecikleri saçağın gölge çizgisiyle çakıştırın. Eşleşme yüksekse kapak olasılığı artar. Bu yöntemi 2 farklı gün, 2 farklı sıcaklıkta tekrarlayın. Isı değişimi ses farkını büyütür. Dikkat testi soruları. Şimdi 3 soru soruyorum. Birincisi, oyuğun altındaki damla çizgisi kapağı neden tam altına almaz? 2. Isı kamerası çekiminde oyukla kapak ilişkisini en iyi hangi saatlerde okuruz? 3. Balık işaretinde kapak yönünü hangi unsur verir? Cevaplarınızı yorumlarda görmek istiyorum. Doğru cevapları sabitleyeceğim. Yüzey okuma. Renklenme ve tuz kusması. Saçak altındaki doğal renklenme genelde koyudur. Kapak çevresinde tuz kusması daha belirgindir. Nem döngüsü kapağın kenarlarını besler, çok küçük kristaller yüzeyi matlaştırır. Bu matlık eğik ışıkta sütlü bir çizgi gibi parlar. Bu çizgi görsel pusuladır. Medeniyetler arası sembol stratejisi. Terazi işaretinde dengesiz kefenin aşağı bakan kolu, oyukla kapak arasındaki kısa rotayı verir. Haç varsa kol uzunluk oranları ipucu olur. Uzun kol çoğu kez yön okudur. Çengel işaretinde kancanın iç boşluğu eğime bakar, kapak eğimin aşağısındadır. Bu okuma sembolün tek başına değil, saçağın gölgesi ve oyuğun yana kaymasıyla birlikte yapılırsa anlamlıdır. Doğaüstü anlatıların gece ışık oynaması, gizemli tıkırtı gibi anlatılar, çoğu kez su damlasının ritmi ve rüzgarın boşlukta yaptığı titreşim sesidir. Bu sesler uyarı sistemi olarak da bilinçli kurgulanmış olabilir. O yüzden her doğaüstü anlatıyı önce fizik ve malzemeyle açıklayın, sonra kültürel sembolik katmanı düşünün. Arkadaşlar, toparlıyorum. Set üstü ve teras altı küçük oyuklar, suyu kullanan akıllı mimari ayrıntılar. Yağmur saçağı altında saklandığı için izleri gölge ve doğal kirlenme içinde erir. Doğru okuma. Su izi, taş birimi, ses, ısı, sembol ve gölge analizinin bir arada yapılmasıyla mümkün. Sebebi, tek veri yanıltabilir. Birden çok verinin kesişimi güven verir. Şimdi sizden ricam, benzer gözlemleriniz varsa videonun altına yorumlardan yazın.
Sorularınızı madde madde bırakın. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Bu tip derin saha anlatıları siz destek verdikçe daha fazlasıyla gelir. Canlı yayında örnek fotoğraflar üzerinden birlikte okuma yapalım. Arkadaşlar, bu videoda set üstü ve teras altı küçük oyukların yağmur saçağı altında kapakla ilişkisini, dönemsel malzeme kültüründen sembollere kadar tüm katmanlarıyla anlattım. Şimdi yorumlarda şu 3 sorunun cevabını bekliyorum. 1. Oyuk neden tam altına kapak vermez? 2. Isı kamerası okumada günün en verimli saatleri. 3. Balık işaretinde yön okuması nasıl yapılır? Evet, yine belirtelim, bildirimleri açın, canlı yayın duyurularını kaçırmayın. Bu videomuzu paylaşın ki sahada yanlış müdahaleler azalsın ve verilen emekleriniz boşa gitmesin. Hoşça kalın.